Ate Bill. US na US. Ano mo Uy, Pin. Ayaw pa. Dahina-hina yan. Magbong-bong ka. Bumbong shake. Pwede na? Ayan! First slice kay Ate Bel. Sige, dali. Slice ka muna. Oh, wedding. Wedding eh, no? Hindi siya edible. First slice. First slice. Oh, first slice. Sabi ko na paano? Sige, okay lang. Kahit ko lang po yan. Yun. Stop ko na. Stop ko na.